Быйыл Кэбээйи улууһугар аан бастаан биир дойдулаахтара мелодист, ырыаһыт Александр Дмитриев Чүмэчи кириэһигэр үһүс республикатааҕы аһаҕас ырыа конкурсун тэрийэн ыыттылар. Манна Кэбээйи, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Горнай улуустарыттан биллэр-көстөр итиэннэ саҥа тахсан эрэр 23 ырыаһыт кэлэн кытынна. Биир дойдулаахпыт талааннаах ырыаһыт, мелодист Александр Дмитриев Чүмэчи бэйэтин кэмигэр дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалбыт үгүс иэйиилээх ырыаны суруйан хаалларбыта. Олоро үлэлии сылдьыбыт улуустарыгар Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа бу аһаҕас республиканскай конкурс үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Эһиил аҕам баара буоллар 60 саха буолуохтаах этэ. Онно куоракка былаанныыбыт ыытыллар. Онно кыайыылаахтарбыт игин бары кэлэннэр биир түһүлгэни олохтуохтара диэн. Уонна үс сыл буола-буола оҥоруохпут диэн. Кэбээйи улууһун киинигэр буолбут аһаҕас куонкуруска Александр Дмитриев Чүмэчини кытта бииргэ алтыспыт доҕотторо, кини талааныгар сүгүрүйээччилэр, саҥа тахсан эрэр эдэр ырыаһыттар көхтөөх кыттыыны ыллылар. Сорох кыттааччылар нүөмэрдэрин тыыннаах музыканан доҕуһуоллаабыттара ордук кэрэтик дьүрүскэнник иһилиннэ. Бу биһиги кини кыыһынаан Марфа Александровналыын бу биһиги Мэҥэ улууһун культуратын управлениета бырайыага буолар. Бу кини Чүмэчини үс улус ситимниир диэммит, элиһин бастакытын биһиги үс сыллааҕыта Мэҥэ Хас улууһугар Моорук нэһилиэгэр тэрийбиппит. Дьоро киэһэҕэ конкурс кыттыылаахтара Александр Дмитриев Чүмэчи 11 ырыатын толордулар. Сборник таһаарыахха наада. Итини болото биһи председательбит Алексей Васильевич Егоров олох бэркэ диэн билэр, сырдык кэриэһигэр анаан ырыа хомуруунньуга таһааттарыахпыт. Быйылгы үһүс аһаҕас республиканскай конкурс кыайыылааҕынан Дьокуускай куораттан кэлбит биир дойдулаахпыт саха эстрадатыгар тахсан эрэр эдэр талааннаах ырыаһыт Константин Степанов Гран-при үрдүк аатыгар тигистэ. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.